Ṃool aolep ilo jibboñ ṇa rainin. Ij itok kiiō ñan jikin jerbal ke. Jettan. Lale ta. Jekdọọn kōṃṃane ilo rainin. Ñe koṃeañ ñak ke, ekwe. Ewōr juon company, company in deliver, kwōjeḷā bicycle in erjejej kaṇ. Ekwe. Ruo ḷadik in Ṃajeḷ, brother ro rej own e business. Rej own e business in deliver, deliver. Bicycle in erjejej kaṇ, jeḷā bicycle kaṇ me thousand jiṃa own e. Bicycle kaṇ raan kein, etan bicycle kaṇ? Peloton. Peloton. Delivery bicycle kaṇ etan. Or, wa eo. Eñin ej bicycle ko ke me kijañ ro rej delivery. Bicycle in erjejej. Ekwe. Bar delivery im aolep raan. Ṃōṇōṇō raan in wōt. Delivery ñan ṃōn armej. Men eo eḷap oṇāān bicycle ke thousand jiṃa. Thousand oṇāān juon bicycle. Ḷōṃaro rej own e business aerro. Wa eo juon ear park ijo im ak bro, iññā juon. Ilo wa e. Ekwe jerbal eo rainin itok wōt im baj kain ṇe ri jipañ. Ña ij cover e juon iaan ḷadik ro, ḷadik tikōn eo. Eñin ej brother eo, owner eo. Jerbal arro, lale jerbal eo ḷōṃaro rainin im cover e tikōn eo ke, cover e. Arro. Naan eṃṃan. Ekwe, enañ kọpe. Enañ ṃōñā in jibboñ. Ḷōṃaro raar wia. Kijañ ar wia. Kọpe kab juon sandwich ṃōñā in jibboñ. Jerbal arro rainin, itok wōt im observe ḷōṃaro. Jerbal ej. Ekwe, ekwe. Ij jerbal tok kiiō, jikin. Kwōjeḷā. Jikin kain eo wealthy, jikin wealthy. Kain eo enañin an tōl. 112. 112. 112. Sapphire. 112. Ekwe, juon town eo eban eṃṃan. O, ta ṇe, men ko jet ke, kobwebwe in bar men. O, TV ke? O, men eo me ej ñan bōran wa ṇe. O, lukkuun bar tōl kaṇ, kāāl kaṇ raan kein. Made in 2020, 2021. Brand new, thousand oṇāān men ko, lukkuun ḷap oṇāer. Juon neighborhood eo me eḷap an baj eṃṃan im aiboojoj. Deliver tok ñan Blumenthal ke. Eo, Ilo raan eo eṃṃan im aiboojoj. O, lale bwe buḷōn mar. Ekwe, kwōn lale im kileplep. Kein karuo, jej kiiō tōḷọk iaan driver eo kein kajilu. Ej itok kiiō ñan trap eo kein kajilu. 3726. Eṃṃan wōt kein town. The destination is on your left. On your left. 3726 East 57. Ṃōṇōṇō. Ej tōn bar ekato. Arrived. Tōn ro. Ej ṃōṇōṇō rainin. Easy, easy. Probably 30 minutes ago. Oh, really? Peloton, Peloton bicycle. Juon, ruo, im destination eo kein karuo āliktata, eñeo, ṃweo eo. Easy money. Naan eṃṃan. Ñe kwō jerbal ippa ḷōṃaro, renaaj kōḷḷāik eok. 250 juon raan. Juon raan eo, aetok in aṃ jerbal, 2 awa, 3 awa, 8 awa. Automatic, 250. Ḷak in 3 allōñ, 250. Kwō pād 3 allōñ. Etan teacher men e. Eñe ej pād wōt ilo ṃōn jikuuḷ e ṃōttan jidik edooj im emaroñ bōkḷọk im jeroḷọk. Armej eo elukkuun karmej koṃ. Kein exercise. Āliktata in. 8617. 8617. Yeah. The destination is on your right. 8617 North Terry Court. Ṃweo āliktata ṇe ilo rainin. 66 Arrived. 17. 8617. Oh, 8617. Eat. Āinwōt ami ri tōm lale, bicycle eo āliktata ṇe. Eñṇe. Owner eo an ṃweo ṇe, eñṇe. Ej kab bōjrak tok. Ejjet.